И харж яккхар боху, боху, алхьамдулиллахӀ, вай долчу хилла бац иза. Но и бийр бара аьлла шен дагадеанчо а сан хьалхе дӀабоху, шайн зударий дола дайша. Шайн зударий таксичу царна Хасуьртан а ма эхийта, таксичу верг мила ву ца хаьаш, нехан тега царна. МаьӀ-маьӀний а ма эхийта, хьаьнца Ӏаш бу, мичахь буьйса йоккхуш бу ца хууш, Гуьмсехь, гӀаланахь шайн зудабераш деша а ма дахийта. Мича-мичахьа дӀаса а бохуьйтий, юха цара цхьа ледарло ма яьллинехь тӀаккха оха. Тхан керт, тхан фамили, тхан тайпа. Цуьлле хьалхе дуьйна хилахь къонах. Хьалхе дуьйна дехьа хьан йоӀ дола, хьайн зудчун дола, хьан йиши дола. Хилахь хьалхе къонах. Кхуно цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа хила ма гӀерта къонах, эрна ду иза. Цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа хила гӀертар и къонахалла яц. Иза куралла ю. Куралла ю иза, ас со бохуш. И ас бахар бахьана долуш. И шен Делан неӀалт хила долуш долу иблисан хилларг и куралла ю иза. Делан къинхетамах шен гена даьккхина хила долуш. Цуьлле бусулба а хилий, ванахь йиш мичахь ю те? Мича йоьдуш ю те? Ванахь сан зуда таксичу хууш ю те? Яц те? Сан зуда WhatsApp чохь мичахь ю те? Хьенан группи чохь ю те? Хьан яккхий корта хеттан ши телефонаш зударшна? ХӀунда бу шу зударий нехан, вай дукха болчу, цхьаболчу зударий, тхо нехан божарий группаш чохь хӀунда бу вай, хьалха ма дийцина иза? ТӀаккха и зудчун цхьана куьг ма Ӏоьттинехь, тӀаккха къонах хила гӀерта хьо тӀаккха. Цуьлле хьалхе хили вай къонахой, вай зударий дола дай вай. Вай дай иштта лелийна зударий. Вай дай, вай наной иштта хилла. Ца хилла шуна. Вай наной, шайн керта стаг веанчу хенахь, хӀинца вай яккхий хӀусамаш ма ца хиллий церан. Цхьа чоь чохь Ӏийна уьш. Чохь хьаша веанчу хенахь, бод хьакхочу хенахь, шен пхьуьйш хӀоккхул хьал дан эхь хеташ, шен пхьуьйш дамах а дуьзна, боддах а дуьзна, шайн хӀоккхул долу шайн чкъор гуч ца даккхийша дела вай наной. Вай дай гӀиллакхаш тӀехь дац шуна, вай наной гӀиллакхаш тӀехь дац шуна.